une aventure de l'amour. Amour s'est égaré. L'enfant cruel et beau est entré dans un cimetière. Ses pieds nus ont heurté la dalle d'un tombeau. Il grelotte, assis sur la pierre. Il a peur, il appelle. Et le vent de la nuit éteint sa voix tremblante et douce. Dans l'ombre, tout est blanc et muet. Et, sans bruit, des ombres glissent sur la mousse. Devant lui, s'accoudant au bloc brisé d'un fût, dans des colonnes ruinées, une d'elles s'arrête, une d'elles qui fut une vierge de 16 années. Elle n'a vu jamais cet enfant rose et nu, dont l'œil mutin de pleurs se mouille. Jamais, non, même pas dans un rêve ingénu que l'aurore joyeuse embrouille. Elle ne connaît pas tous les savants baisers qu'ont inventé les lèvres souples. Elle ne frémit pas alors qu'inapaisés sanglotent les spectres par couple. Donc elle ouvre tout grand ses yeux creux et pensifs devant ce petit être étrange et s'étonne qu'il a des airs aussi plaintifs, puisque sans doute c'est un ange. Lui, saisi de respect pour ce fantôme pur, immaculé comme les marbres, n'ose lui demander le chemin qu'aurait sûr pour fuir parmi les mornes arbres. Pourtant, dompté soudain par de poignants effrois, il prend sa main si pâle et frêle, puis, tous deux, ils s'en vont sur les noirs gazons froids, où le grillon jette un cri grêle. Or l'âme qu'habitaient les nageuses candeurs, et les ignorances sublimes, croient, en touchant l'enfant, glisser aux profondeurs de très vertigineux abîmes, car elle a reconnu l'invincible pouvoir auquel fut soustraite sa vie. Tous les amers plaisirs qu'elle vient d'entrevoir, ce sont eux seuls qu'elle envie. Et voici que bientôt paraît à son esprit un souvenir impérissable, un jeune homme au trait fier, qui jadis lui sourit et traça son nom sur le sable. Elle comprend alors qu'elle n'a point vécu, et son regard morne retombe sur cet enfant par qui l'univers est vaincu et qui règne encore dans la tombe. Elle peut maintenant, en hâte, mais en vain, le mener hors du cimetière. Hélas, car c'en est fait de son repos divin pour l'éternité tout entière.